Le tuchun ni caan ah bantukin online pumhnak ah aa rak telmi Khrihfabu chung siseh, a lenglei in kan unau kan ni first hna seh, ramleng lei in nan dihlak Bawi Jesuh Khrih min in hawihlan bik in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh. E online si ko caah chairman bantuk phungchim bantukin kan chim colh ko lai i Bible ka rel hlan te ah ka khat hnih chim ta ka duhmi um i tulio hin kan lungthin ah vawlei cung ah cun ka ti lo nain Laitlang ah Kawlram ah cun Jesuh ra selaw kan dihlak tein van kai nan duh deuh pulrai zawtnak dai selaw lo le kan ram siangpahrang uknak nih hin uknak thlen in federal tiah Mirang holh in an chimmi uknak hi nei u selaw zalong tein tong u selaw inn lo hna khuar u selaw Bawipa nih lak a zat tik cio kan la te ko seh ti khi thim u te hna selaw zeidah nan i thim lai ti kha TV nan zohnak ah rak ruat ta cio law tiah Bawi Khrih min sawm kan duh hna. Vancung kainak hmanh in kan ram dai seh ti hi a duhmi kan um men lai tiah zumhnak ka nei. Vancung hi a va nuam thlu ma nuam thlu lo. Vancung kong hi Bible na dawh tuk in a ṭialmi oi a tam lo. Bawipa he umṭi te ding a sunglawimi ram ti tiang doh khin a si i cucaah cu minupi lungthin ah kan ram hi dai seh ti hi kan duh lai pakhatnak. Pahnihnak ah zawtnak hi dai ko selaw ti kan duh lai. Keimah thinlung a langmi cu cuaithlai bantukin ral meithal rin do poah ah zawtnak an con do tiin ka ruah. Zawtnak an an san do ah belen a san do ah meithal a ring do lo tiin ka ruah. An pahnih te cun kan hnulei zarh ka chim bantukin hi thil hi ral pahnih karlak ah min meitom a vai hrol tikah pakhat le pakhat zan khuadei an hmu kho lo ee tiah ralkap pakhat le pakhat a ti bantuk khan Hi ni caan ah hin kan ram ah hi bantukin raltuknak karlak ah tlangcung hriamtlai le cozah karlak ah zawtnak hrik ai hrol tikah pakhat le pakhat i hmuh loin i dinh chung lawng si a ra ṭhan ding hi ral ma ra lai maw rai ma uak lai maw ti kha a fiang. Cucaah cun tuchun ni caan zongah hi Bible ai ṭialmi hi chim lo awk a ṭha lo caah phundang tein van chim ṭhan ka duhmi um. Cucu atu lio kan tonmi kong a si i hika hmun hin Bible hmun thum ah ka rel a tawi tein ka rel lai i hrilhfiah lei tu in ka kal te lai. Tlangpi bantuk cun mah le inn cio te ah an tlung ee ti tlangpi si selaw. Kawl kan tlawn tikah ram kan riah tikah tlun lai kan a ngeih. Lo kan riah tikah inn tlun lai kan a ngeih. Khual kan tlawn tik zongah inn tlun lai kan a ngeih. Cucaah kan inn te i khuasak le kan inn te i tlun hi kan a ngeih tuk hringhran mi si. Vawlei cungah ni ni caan ah kan ram a buai ruangah ramtang a zammi tampi an um. Inn lo a chuahtakmi tampi an um. An inn cio an ngai lai i an ihnak khaan cio an ngai lai i an coka cabuai rawl ei te kha an ngai cio ko lai nain Inn tlun hi kan ngei nain kan inn hi kan tlung kho cio te hnga maw? Kan inn kan phan ṭhan cio ko te hnga maw ti kha Bible rel ka duhmi si. Cu bantukin vawleicung kan inn tlun kan ngeih bantukin vancung kan inn zong hi tlun kan ngeih ve lai i a tlung cuahmah mi tampi an um cang i mah belte ah inn kan phan kho ngaingai hnga maw ti kha hika hmun hin langhter ka duhmi si. A biatlangpi a tawinak in ka rel lai i pakhatnak ah Siangpahrang cauk dal riat cang 60 le cang ruk ka ti ka rel lai. Cang khat in karlak ah ka lor la le ka chim te lai. A tanglei do khen oh, sorry. Bawipa nih a sal David le Israel mi cung i ṭhatnak a langhtermi ruangah Bawipa Pathian nih David siangpahrang le a sal Israel mi vialte hna zumtu vialte hna cungah ṭhatnak a langhtermi ruangah lunglawm te le thanuam tein an inn ah an tlung a ti lo an inn cio ah an tlung. Minung he an um lai i mah le inn te an nei cio lai i an khua tu ai hrawm lai i an inn tu cu ai dang cio lai e ti kha Bible nih an kan langhter. An inn te ah an tlung. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Samuel cauk pakhatnak dal hra 25 cang khat 25 ka rel ka chim te lai i 25 zawn te kan rel ta rih lai. A tang deuh tein ka rel lai. Sermon ka chim te lai. Cun Samuel nih cun Profet Samuel nih cun mi vialte cu anmah le an inn cio ah a tlunter hna. Anmah te tlun zawn um hruaitu pa nih an inn cio ah a tlunter hna ti zong ai ṭial. Na mitthlam a cuanter hmanh u. Cun chanrelnak cauk pahnihnak dal kua cang khat kan rel rih lai. Pumpak a si. Judah siangpahrang Jehoshaphat cu Jerusalem i amah inn te ah him tein a tlung ṭhan. Siangpahrang, Judah siangpahrang Jehoshaphat siangpahrang cu Jerusalem inn a nei i amah inn te ah a tlung ṭhan ti si lo. Amah inn te ah thawng deng lo tein him tein him tein a tlung ṭhan. Bawipa nih a biathiang kan dihlak caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Si le kan thok colh ko lai i Hi caan ah kan ram ah Bawipa nih a siaherh tuk siangpahrang Jehoshaphat Judah siangpahrang pakhat pahnihnak i ka relmi kha Solomon siangpahrang i a thlacamnak Israel mipi ca i a thlacamnak lunglawm tein inn an tlun khawhnak ding caah thlacamnak pathumnak kha Saul siangpahrang chiti thuhmi pa a rianṭuannak ding le a siangpahrang dirhmun a chuah bakin mi vialte an inn cio ah an tlunter hnanak kong phonh an hmuhnak kong a si kha cang khat in a donghnak tiang keimah ka rel dih i ka lung a fian hnu ah ka chimmi si. Cucaah cun kan lawr piak hna lai i Solomon siangpahrang vawlei cungah a rum zong a rum bik, a fim zong a fim bik, biaceih zong a thiam bik. Amah tluk in ṭiatu ci an um ti lo. America zong nan tluk hna lai lo. Japan zong nan tluk hna lai lo. Russia zong nan tluk hna lai lo. Tuluk zong nan tluk hna lai lo. Mi Solomon dirhmun kan van chim ta lai. Cuticun a van ṭial i hme pakhat in nan rel te lai nan inn ah ngan pariat a hme pakhat in a thok i 66 caang 66 a phatnak bak ah hi bia hi a chimmi si. 30 le caang sarih tein ka van tlak ta lai. A bia tein ka rel lai. Ram chung hin e ti Solomon siangpahrang na thla cammi Bawipa kan ram chung hin e Bawipa Kawlram chung hin e Bawipa Hakha khua chung hin e Bawipa Laitlang le Kalaymyo chung hin e ti khin nan lak la. Ram chung hin mangṭam a tlun ah siseh Bible hi a ṭha tuk a rel rel a tluang tuk. Cun pahnihnak ah rai a tlun ah siseh thla cammi mangṭam a tlun ah siseh rai ṭhalo a tlun ah siseh ramcarnak le thlaikung ronak thlai ṭhatlonak ramcarnak khuakhennak a tlun ah siseh khaubok a runrun in an tlun ruangah siseh lungrul tholung rawl eimi ata eimi apple eimi pawpi hlum eimi peti eimi rai ṭhalo hri ṭhalo tholung an tlun ah siseh a tling tuk. Bawipa an ral hna nih khua khat khat ah khua pakhat khat ah an hrenh khum hna ah siseh a hlei cun ba mim ti lo dakaw ulnau hna online pum ti sawl hlah u. Bible a zici tuk. Nan Bible kha a tlangpi ka rak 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 chio law ani hnu nan rel cio te lai. A chim in keimah na ka chim ta rih lai. Solomon siangpahrang nih ram le miphun cai thla cammi si. Nihin ni caan ah ruat hmanh u, mah vialte ca dih ral ral an thawh tikah ral pakhat nih khua pakhat khat ah Hakha khua an hrenh khenh hna tikah Kalaymyo an hrenh khumh hna tikah Kawlram ah Nachawng an hrenh khumh hna tikah Lungbang an hrenh khumh hna tikah mah khan kan lak lai an hrenh khumh hna tikah siseh a tang te cu no zei bantuk rai hmanh si ai kun. Lai holh a thuk in ai dawh tuk ee. Zei bantuk mitfah rai, pawfah rai, chungtlik rai, ngal eu rai, fikfa rai zong a si ah, tholung rai zong a si ah, zei bantuk rai hmanh va si ai kun ko ko tinak a si. A ṭha tuk, a ṭha tuk. A pahnihnak ah zei bantuk zawtnak hmanh va si ai kun ko. Unau hna, phung ka chim thiam lo hmanh ah Bible ka relmi hi a sunglawi tuk. Ni ni caan in aw Jesuh dawtnak na co cang maw ti zong a ṭha tuk ko nain atu lio kan ton lio mi ca hin dakaw hika hmun hin Solomon siangpahrang thla a rak cammi vawlei cung a fim bikmi ṭia tu cio ka ṭhapa thlacamnak hi ngai hmanh u sih. Zei bantuk zawtnak hmanh va si ko kun kaw, zei bantuk rai hmanh va si ko kun kaw, khabuk a hran zongah, ni a lin tuk i thlai kho a car dih zongah, rai a tlun zongah, mangṭam a tlun zongah, tholung an tlun zongah, khabuk an tlun zongah, ralkap nan kan hrenh khum i meithal in khat le khat le kan bawleng chuak kho lo kan um zongah, zei bantuk hmanh khi va si ko kun kaw a ti. Cang 20 le cang riat ah 30 le cang riat ah ka rel rih lai rel tiin Israel mi nan dihlak si hna seh Israel mi nan dihlak te cu a tlun lio cun siseh aho paohpaoh cungah siseh paohpaoh ti cun a dih cang. Mah Bible verse nan ka rak relmi hi nan inn cio nan Bible ummi si nan rak rel hmanh in nan lungpem ding si. Bawipa na phi ṭhan kan pek cang lai. Hallelujah! Minung zei paohpaoh siseh, zei bantuk thlacamnak zongah siseh, a ṭha tuk. Thla an cam lio Hakapi thla an cam, Tianrial zong an cam, Biakinn zong an cam, Inak khan zong nan cam, coka nan cam, innpi nan cam, mileng khan nan cam, a bu in kan cam, pariat in kan cam, cincik in nan cam, zei bantuk in thla nan camnak zongah siseh, mah nak i ai kheng deuhmi Bible he a har cang. Nihin ni kan ram kan tonmi zei bantuk thlacamnak zongah siseh, zei bantuk nawlnak tha va cam i va nawl, Bawipa kan zaangfah ko ti nawl khi, Bawipa kan ram daihter ko cang ti nawl khi, Bawipa kan ram ral he dai ko cang seh ti va nawl khi, zei bantuk nawlnak kong zongah siseh, a ṭha tuk a van start la cang hi. An tuah an tuah i an tuah cio i bukip nan tuah i Hakha nan tuah i Tidim nan tuah i Falam nan tuah i ti khan lau an tuah i sihmanhsehlaw an lungchung cio in an tuah cio thla an cam cio an nawl cio ko an lungchung taktak kong khi Solomon na chim duhmi si. Hallelujah! Zodaw zong in cam khawh, zodaw zong in thlacam hril khawh, zodaw zong in tuah khawh asinain an lungchung cio in hremnak an inmi kha an hngalh i a ṭha tuk ee. Ni ni caan ah rai in hremnak kan inmi a sullam hngalh ta hau. Ral a thawmi hi aw, aw ralbawipa sual tuk ruang ti lawng kan puh. Ralbawipa hi thi cang seh, ralbawipa hi lo ko cang seh ti lawng kan ruah. Asinain aw, hi hremnak hi zeitindah, zei ruang dah ai thok timi kha minung lungthin chungin le hruaitu chungin ai thok lai ti kha Bible nih a fiantermi si. Hremnak an inmi kha an hngalh ṭhan i zeitluk an nawl Bawipa Bawipa kan kham ko cang ral dai cang seh kan ti len hmanh ah kan lung chung cio kha Bawipa na hmuh i hremnak pulrai ai thoknak kong Tuluk ram Wuhan khua in ai thok ti hngalh kha si lo. Kan minung lungthin le nidong lai i zumtu hna kan lungthin chungah ai thokmi kan lungput hi hremnak an inmi an inmi kha an hngalh ṭhan i hi inn lei in an kut an zau i thla an cam tikah mah ca cun ko hrilhfiah ho cu hi inn lei in timi cu biakinn lei in maw thlacam an tuahnak sang i inn fate an sakmi lei khin maw Asilo tlang i vailamtah an tuahnak i thla an camnak khin maw? Zeitluk i thla an cam hmanh ah Solomon na ti faw e. Zeitluk in Bawipa na nawl ko hmanh ah milung lungthin cu na hngalh caah khan an lung chung in a um ciomi nih hremnak ai thoknak kong kha sullam an pemh i hi inn thengmang tein thla an cam ahcun Hallelujah! Hallelujah! A sullam a nei tuk ee thla an cam ahcun Zeitindah ti? Khi tikah nangmah nih khi tikah na umnak khin na umnak van khin run theihpiak hna law ngaithiam ko hna. Hallelujah. Pahnihnak ah an zulhmi lam vialte ning cio ah an lungthin na hngalh komi hna cu pe cio ko hna. Zeicahtiah nangmah lawnglawng nih minung lungthin cu na hngalh e Bawipa tiah Solomon siangpahrang nih thla a cam. Ta cun aw inn te caba zeitluk an nawl ko hmanh ah hi inn chung i hi inn in an an cam mi lo an kut an zo lo mi cu na let hna lo hi inn in thla an cam mi na leh hna ti khi ko fian cu Ta cun hi inn timi kan van hrilhfiah cang lai hi. Hi inn timi kan hrilhfiah cang lai hi. Zeitluk an nawl zongah, zeitluk rai tlun zongah, zeitluk khabok an tlun zongah, zeitluk tholung an tlun zongah an vansang lai thla an cam cio lai nain an nawl cio lai nain an nawl hlan hin an lungput cio kha na hmuh i hi hremnak ai thoknak kong kha an hngalh ṭhan ahcun Tuluk ram nai thok ti kha si lo. Ana ting February ni khat nai thok ti hngal kha si lo. Ai dang fo hi o. Bawipa tuahmi si lai. Bawipa lung khuze nai thok lai. Ta cun o. Hika hmun i hin hi in tiin ka van lak cang lai. Chenrelnak cauk pahnihnak dal 20 cang kua. Kan cungah ṭhatlonak vainam maw tiin a thok ve hi inn hlan ah. Biaceihnak maw kan cungah aw ṭhatlonak vainam maw pakhatnak pahnihnak biaceihnak maw asilole mangṭam maw a tlun ahcun a fiang tuk ee a fiang tuk ee Bible hi amah le amah na fianter ko ee. Va cawn lenpi khi si lo ee amah tein a fianter ko ee. Degree va lak cu degree ka la ti lukhuh kaupi vai khuh khi si thlu lo ee. Amah tein a fianter ko ee nihin ni ah. A tlun ah tikah cun hi inn hmai le inn tibi a fiang rih lo hi inn te a nolh ṭhan. Ahote inn khi si la Hakhai thlacamnak tuahnak inn kip khi ma si lai nan inn khan ma si lai nan biakinn cio ma si lai hi inn hi inn a timi hi hi inn tin donghter awk ṭha lo fian a hau. Cun pahnihnak hi inn hmai le pakhatnak pahnihnak ah nangmah hmai ah kan dir lai i kan dir lai e hi inn hmai hi inn hmai le nangmah hmai Bawipa kan dir lai i kan kut kan zo lai i cuticun kan ral vialte cu ti ko a chim duh cu Solomon nih a tang te ka van chim cang lai kan dir lai i hi inn hmai le nangmah hmai kan dir lai i na min cu hi inn chungah a um i kannih nih kan harnak chungin nangmah cu kan i auh lai i na kan khamh lai tiah an ti. Bawipa nih biathiang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah. Kan pu Solomon siangpahrang nih ya tu cio ka ṭha a sang bikmi pa nih thla kan cam. Ta cun dakaw anmah le an inn cio te ah lunglawm te le thanuam tein an tlung cio e Bible na ti. Cu tan hi na timi khan na hmai kan dir lai i na min cu hi inn chungah khan a um i Bawipa min a umnak Bawipa min umnak thlacamnak buk an sakmi si lo thlacamnak vailam ta tung an tuahmi si lo fianrial burbuk tang na vai tuahmi si lo ninak khan na vai tuahmi si lo thlacamnak khan na vai tuahmi thlacam prayer room tiin ca na tar ruangah si lo hi inn a timi cu Bawi Jesuh min cathar in kan lak a si cu Bawi Jesuh min a umnak hmun ah khan na diar i thla na cam i na au a si ahcun kannih nih kan harnak chungin vancung luh si lo kan harnak chungin rai COVID-19 a tlunnak chungin ral a thawhnak chungin kannih nih kan harnak chungin nangmah nih cun na kan khamh na kan kan au lai i na kan khamh lai. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko. Unau hna mah mah tluk in a fiangmi um ti lo. Ruat tu hmanh. Solomon siangpahrang nih thla a cam. A me 37 kan va thok te hmanh u. 66 ah hi bial hi a tial. 66 ahcun a Ati lunglawm le thanuam te ne an inn cio ah an tlung. Kan inn kan tlun ti khin aw lunglawm tein kan tluk te hnga maw? A karlak te ka van tan ta lai. A karlak te ka van tan ta duhmi um. Kan inn cio kan tlun hin aw lampi ah ai nuam lomi tampi kan um te lai. Kan inn cio kan tlung lai i kan inn cio kan tlun tikah thanuam tein lampi ah a tlungmi an um lai i thanuam loin a tlungmi kan um te lai. Tu caan dong lei ah ka van lak ṭhan te lai i kha a si le cu Solomon nih Saul siangpahrang kong Samuel cauk i kha kan pakhat in 25 a ngan pahra he pakhat in 25 tiang si i mah te kha kan van chim ta lai. A cunglei ka van rel lai a ca a tang. Cun Prophet Samuel nih cun mi zapi cu siangpahrang Saul siangpahrang tinak kha si a umtu ning le ram a rian ṭuan ding le cun a kong vialte kha a chimh hna i cauk chungah ṭha tein an ṭial. Bawipa hmaiah khan an ṭialmi cauk cu an chiah hna. Cuti an tuah hnu ahcun anih Samuel nih cun mi vialte cu anmah le an inn cio ah khan a tlunter hna. Siangpahrang ṭha kan hmuh tikah siangpahrang ṭha rianṭuanmi a felmi siangpahrang kan neih tikah kan inn cio ah khua kan sa kho te lai. Kan ram te ah kanmah le kan ram cio khua kan sa kho te lai khi nan hei hmuh chih ding ah chim. Kha ma cu Samuel nih a chim i a ngan pahra a hme pakhat in tlawmpal ti ka van la ta lai. A hme pakhat, a hme panga, a hme paruk, a hme 12 karlak ti kha ka van chim lai tawi fiannak in. Bawipa nih cun a mi Israel mi uktu Bawipa nih cun kan ram ah Khrihfabu vialte kan uktu hruaitu kan ram uktu uktu an thim lai ah uktu simi bawi si ding in chiti a thuh. Bawipa nih cun a mi Israel mi uktu an cungah bawi si ding in chiti kha a thuh. Chiti thuh hmasa hau e ram hruaitu zong chiti kha hau i biaknak lei Khrihfa rianṭuantu zong hi aw Bible siang kai si lo chiti thuh ta hau. Mah cu van la ta u. Bawipa mi cu na uk hna lai i chiti a thuh khawh cun na uk hna lai i an ral oh, sorry an ral kut chungin na khamh hna lai. Hruaitu thim tikah Samuel nih cun chiti cu na va thuh lai i a za cang ti lo. Cuticun na uk hna lai i uktu na si lai i cuticun na minung vialte cu na khamh hna lai. Lomi bawi pe i za ṭhu cunglei in pek lomi nih uk ahcun biaknak paoh vawlei lei pak paoh a si ah mualphonak um ee ti kha ka in a chim duhmi si. Cun Bawipa nih cun a ro cung i a mi si awkah chiti an thuh cang hi thil hi hmelchunhnak ah pek na si. A ro ro vialte zumtu vialte Jerusalem i biakinn i umkheng vialte hrai le keu vialte le bel le raca vialte Pathian umkheng ti bantukin Pathian ro minung na zumtu vialte uk ding caan e chit hau e. Ni caan kan ram rian ṭuantu keimah telin ni caan Bible siang kan kai ruangah Pathian rian kan ṭuan. Evangelist kan va ruangah Pathian rian kan ṭuan. Bawipa na chiti in kan thu taktak maw ti kha number one kan ruat ta lai. A tang cang nga cun aw hitin a van ṭial. A tawinak nan va rel te lai. Ephra Elohim ah cun na va kal lai i tiah Samuel nih cun Saul cu a chim. A thuh hnu a vai thawh i Elohim lei cun a va kal i a va phan i a ti. Elohim cu a va phan i cuka cun aw tlang lei khin tlang sang lei khin pakhatnak khuangte pahnihnak a thanglawi pathumnak a rukhuang an benghmi khi cun cu hna cu an rung ṭum lai i profet bu khat an si i an rung ṭum lai i cu hna sin ah cun na vai fonh ve lai tiah ti e ti. A cheukhat nih cun ma cu khuarum bo lei nan nan hung ṭung le a hmaan lomi an si e tiah Bible thiammi le cawngmi na tampi nan ti. Asinain aw Samuel chiti thuh hnu ah chiti thuh lawnglawng mi va uk hna, mi va hruai hna, Hakha va hruai hna, Lairang Laitlang va hruai hna, Kawlram a biaknak va hruai hna, Kawlram mi vialte va hruai hna ti khi si lo. Chiti thuh hnu ah pahnihnak second step ah tuah ding pahnih um. Tlang cung lei in prophet bu an zuang lai i khuang na kan lai khuang te phanglawi na kan lai rukhuang na han kan lai an han zuang lai i cuka cun na va don hna lai i cuka cun na vai tel ve lai. Cang ruk ahcun a ṭha tuk hi aw. Cun Bawipa thlarau cu ṭhawng ngai in na cungah a tlung lai i mi tampi nih cun khurumbo lei na si le Saul thlarau kha hmaan lo tiah an ti. Saul siangpahrang chiti thuh cangmi chiti thuh hnu khan a vui hnihnak ah thiang thlarau ṭhawnnak chiti thuh kha thiang thlarau ṭhawnnak si lo Pathian bia fian ta si. Kan chim ahcun phun dang nang dang pin a kal sual lai. Cucaah cun aw chiti a thuh hnu ah chiti a thuh hnu ah thla campiak chiti kan thuh ti khi si lo chiti a thuh hnu ah duhtiah pahnihnak step ah cun aw prophet mi holh cuk bak mi tang len thanglawi he khuang te he rukhuang he an ṭum cuk bak lai i cu hna cu na va don hna lai cuka cu na vai fonh lai i cu ti na vai fonh tikah cun Bawipa thlarau cu ṭhawng ngai na cung a tlung lai. Bawipa thlarau a ti ko bu cu Satan cu pu khawh. Khuazei ka siang hme ai ṭial. Khuazei ka Bible siang hme um. Na cungah Bawipa thlarau, Bawipa thlarau, ṭhaw thlarau na co menmen lai ti lo. Bawipa thlarau chiti thu na si hnu ah mi uk ding le hruaitu ding le pastor ṭuan ding le ram le miphun ca hruai ve ding ah cun na thiamnak si lo, na cawnnak si lo. Chiti thuh hnu ah Tlanglei in profet bu khat a tlungmi holh cukmakmi sinah na va don hna lai i cu tikah cun aw Bawipa thlarau cu ṭhawng ngai na cungah a tlung lai i a ti. Nangmah zong cu na holh cukmak ve lai, na holh cukmak ve lai i midang ah nai cang lai. Hallelujah. Na holh cukmak lai i midang ah nai cang lai. Kawl holh va thiam i ro re re ku ro ba be be ti khi sala lo mirang holh in e ti khi sala lo. Holh cukmak kan ti mi o Kawl holh a rang mi khi si lo. Malaysia holh a rang ruang khin ah cukmak an ti lo. Mah cu thlarau lei in an holhter mi thlarau ṭhawng ngai a tlun lai caah thlarau in holh cukmak lai i mi dang ah nangmah minung Saul ti aumi kan si ti lai lo, chiti thu tiang ka si ti lai lo, phun dang pi ngai cang cang lai. Hruaitu direct in hruaitu za ṭhuan khat lo aw. Mah hruaitu a dirhmun vialte mah ca cun ko Samuel nih siangpahrang a dirhmun le a rianṭuan lai vi le a sining vialte kha tin a thok kha ka rel kha. Ei a ṭha tuk. Cang sarih ah cang ruk ma catial cang sarih cun aw hi thil a um tu ning hin na ton tikah hin Saul chiti kan thuh cang. Thiang Thlarau na holh cukmak cang. Hi thil um tu ning hi na ton tikah cun thil a um tu ning in le an ser ning paoh in va tuah ko. Ka duh lo, ka duh lo va ti hlah. An titer ning paoh le an tuah ning paoh in va tuah ve ko. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Mah ca cu ni ni caan kan ram ah thlarau program a um lio ah kan hngal thlu lo na nain nan kut hliar law ti cun kan hliar ve ko cu. Bok law nan ti an ti cun kan bok ve ko cu. Mirang cun jumping an ti per law an ti cun an per ramdang zong ah a hlok law an ti cun he suimilam pakhat chung an a hlok. Cutin in tuah ning in na va ton tikah cun cang sari cun hi thil a um tu ning hi hna hi na cung i na va ton tikah cun aw thil um tu ning nih a se an ser ning a ser ning paoh in va pom ko ti lo va tuah ko va pom ko ti mi tuah si lo va va tuah ko Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Ruat tuah hmanh u. Kawl siangpahrang chiti thu tiang lawng si lo. Holh cukmak. Profet mi hna ai tel cukmak. Miphun dang ah ai cang. Holh cukmak mi ruangah cuca daw kan ram an hi ni chan ah doctor pi hna Bible a thiam ko mi hna nih holh thei lo te hna zeihmanh a si lo e ti an ti. Mah holh cukmak mi holh thei lo ti zong ka ti lo nain Bawipa holhter mi si, profet hna nih an holh mi si, tlang lei in cung lei in a ra mi holh a si. Hallelujah! Kan kan inn zalong te kan kan inn cio te kan pan kho te lai lo hi. Mah dirhmun hi kan lung a fian ta hau hi. Hallelujah. Cang cang hlei kha kai ṭhial rih lai. Cun Saul zong cuti a holh cukmak le a tuah ve tikah khan profet lak ai tel ve cang hi tiah a hmumi nih cun an ni saw e. Cang 12 cun capo siam saknak an tuah e. Bible hi a ṭha tuk ah Bible siang ka kai chun ve ni tlawmte ka va kaimi khan mah hi ka pemh hlei lo. Bawipa nih a herh a ti ning ah Bawipa nih a ka chimhmi le a ka pek ve mi si. Hallelujah. Ka cawn ruangah ka hi ka hmuhmi si lo. Cu ta cun ruat tuah hmanh u, cu ta cun 66 cun a van ṭial cang. Cun Samuel nih cun mi zapi cu siangpahrang pa Saul a dirhmun vialte a tonmi thil vialte kha a rian ding kong vialte kha a chimh hna i cauk chung cun an ṭial, philh awk ṭhalo in an ṭial. Cucaah cun Bawipa hmaiah khan mah cauk cu an chiah. Kuṭhu cial an ṭial, saci ṭei an chiah lo. Bawipa hmaiah an chiah. Cun Israel mi vialte hna cu mah ti a lim cekcek hnu cun aw luatnak an hmu cang i an ram ah anmah le an inn cio ah an tlung e. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Unau hna, ni ni caan ah kan ram ah ni ni caan ah holh cukmak mi kong hna hi zei bantuk sorse sorse rem si zongah kan do ne cun zei bantuk rian ṭuan hme kan si ne? Zei bantuk cawnnak nei mi hme kan si? Chiti thu tiang lawng za lo Saul hi aw. Saul siangpahrang a ṭhawng tukmi mi liang ve ti a lonh dih ai ṭial dih cang khat va re hmanh u. A dirhmun vialte ai rel dih. Sermon si ca sau tuk lai ca. Mah hnu cun na ko prophet bu sin va kal law anmah bantukin na holh cuk bak ve lai i miphun dang nai cang lai e. Thiang Thlarau, Bawipa Thlarau ṭhawng tukmi na cung a tlung lai. Prophet bu hna sin na va kal lo cun aw Thiang Thlarau ṭhawng tuk in Bawipa Thlarau na cung tlun i lung a hring. Bible na rel na rel na na lung a pian sawhnak in na chim thiamnak sawsawh na si cun lung a hring. Nidong lei kan phan cang hi aw, rai a tlung hi aw, ral a tho cang hi. Lungre a thei tuk hi. A sawhsawh um awk ṭha lo. A takmi dirhmun ah kan dir hau. Bible kan pem hau. Hallelujah. Kawl holh cun a ṭhu san tuk. Pathian bia a ṭhu san tuk. Kan inn cio kan tlunnak ding caah a ṭhu san tuk. Kha Joseph siangpahrang kong a pathumnak ka van chim ta rih lai. Chanrelnak cau 2 hlei 9 cang khat in ka ti cang kha. Joseph siangpahrang cu Judah siangpahrang cu Jerusalem in amah inn te him te in a tlung e. An khua tiang a tlung ti si lo. Amah an inn te ah him tein amah pumpak in a tlung e. Ni ni caan van kan inn ah khin aw him tein kan phan kho te hnga maw? Rianṭuantu nih phung an chim tawn. Na nupi zong na kaipi kho lo, na pa zong na kaipi kho lo, na ni na far zong na kaipi kho lo. Nangmah zumhnak te kan ti tawn bantukin Judah siangpahrang zong hi aw, Josaphat zong hi aw, Jerusalem, van Jerusalem lei kan lak lai. Vawlei Jerusalem a inn a nei ve, a inn te a ral tuknak in him tein a tlung e, him tein a tlung e, tiah a ti. Kha kan rel lai. Cang ka hmun ah cang 19 dal 19 cang khat in kan leh lai i cang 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 hni ahcun zeitindah ṭial ti cun sihmanhsehlaw hmutu Jehu nih cun a sik i hmutu Jehu nih cun a sik i miṭhalo cu bawmh i Bawipa huami cu dawt awk a si maw? Bawipa cu na cungah thinghung e. Judah siangpahrang Josaphat he ai palh bang ve ko. Maka zawn te ca zi ci tuk. Nihin ni can a zumtu hna kan a palh pah ve tho. Atu le bang cu kan ram a lunghringmi tampi um kan a palh pah ve tho. A zumtu si ko Judah mi hna siangpahrang a si ko nain voikhat cu Israel siangpahrang kha Ahab siangpahrang a si i Ahab siangpahrang thihnak kong na thomi si. Roma le Gilead va tuk ding ah khin a ṭih pa ṭung hna le Syria Roma le Gilead va tuk ding ah khin Israel siangpahrang pa nih Ahab siangpahrang nih cun Judah siangpahrang Jehoshaphat cu a va sawm. Zei ruang dah a sawm timi kan zoh tikah an tu le an fale an i ṭhitumnak thawngin aa pehtlaimi an si. Phun khat an si bal lo, khua khat an si bal lo, tawngchung an si bal lo nain Khrihfabu khat zong an si bal lo nain an i ṭhitumnak ruangah ṭhitumnak ruangah pehtlaihnak an neih caah Israel siangpahrang Ahab nih Judah siangpahrang Jehoshaphat cu a va sawm na ka tukpi lai maw tiah a va nawl e a ti. A Bible background ha nan thei tawn mi si ko nan van chim ta hau. Cu tikah cun Judah siangpahrang nih cun an i pehtlaih ko ca cun aw elaw kan bawmh ko lai tiah a ti midang kan si lo e tiah a ti. Ni ni caan a chungkhat a si bal lomi nan fapa le an fanu a ṭhit ruangah nan khua ai khat lo ruangah a ningcang lo na dirpi tuk cun Bawipa thinhang te lai. Ni ni caan kan ram miphun luatnak a si lomi miphun dang sinah a ningcang lo in hmaizo in na kan dir ahcun ni ni caan ah Bawipa kan cung a thinhang te lai. Cu ruang zong ah cun Bawipa thinhang in nihin ni kan ram hi thil a tlung khomi si. Ṭhitumnak ruang pehtlaih ruangah za ṭhu ruangah theithiam lo theithiam u thei reng reng ko cang u elo tiah ti. Cu tikah cun aw prophet Jehu a va kal i Judah siangpahrang Josaphat aw a ti. A va sik. Zeitindah a sik? Mi ṭhalo kha na bawmh hna i Israel siangpahrang Ahab mi ṭhalo pa kha na va bawmh i bawmh na timi cun dawdawk Bawipa huam i Bawipa lei i ai bochan lomi pa Ahab siangpahrang pa kha na va dawtmi kha phung si maw? Cu pahnih ruang te ahcun mi ṭhalo pa na va bawmh le Bawipa tlaihchan lomi pa na va dawt ca khan aw na cung ah Bawipa thinhang. Ni ni kan ram rianṭuantu Khrihfabu vialte Bawipa kan thla Jesuh kan tlaihchan lo ruang ah hin kan ram ah rai a tlung kho men, ral a tho kho men. Kan ka le kan va bawmh hna ruang ah khin rai a tlung kho men, ral a tho kho men. Bawipa thinhang, Bawipa thinhang. Na palh cang ta lo, Bawipa na cung ah thinhang e. Unau hna Bible he ṭha tuk ngamsam. Ruah chih hmanh u, sermon a sau lai ca. Mi ṭhalo na va bawmh hna cu bawmh na vai tim cu. Joseph siangpahrang. Mah cu no Bawipa tlaihchan lomi na va dawt na vai tim caw. Mah pahnih ruang te cun Bawipa thinhang. Ahab siangpahrang pa bawmh a duhmi kha le a va zawn ruahmi kha zei ruang hmanh si lo an tu an fale an i ṭhit um ruangah chungkhat an si ruangah va bawmh kha mah dawng an si ruangah khua khat an si ruangah peng khat an si ruangah a ningcang le va bawmh kha Bawipa thinhang te khomi si. Biathuk a si, rel tawnmi te hlau biathuk a si. Hallelujah. Na va bawm ruang khan e Bawipa thinhung i cang thum ahcun aw zeitindah ti? Asera cu na hlonh i a mei cu vum ko selaw sinain Bawipa ṭhatnak tu cang thum ahcun aw Josaphat Josaphat Judah siangpahrang nama cu e Pathian kawl kha na lung in nai seh chih caah. Hallelujah! Mah cu mi ṭhalo bawmhnak le mi ṭhalo va dawt lei cun a ṭang ve ko Bawipa thinhang ko nain Bawipa nih a tlinnak pakhat te cu Bawipa kawlnak lei ah Pathian kawlnak lei ah na lungthin dihlak in Solomon siangpahrang na thlacam lio ah an lungthin na hmuh dih caah anmah le an lungthin ning cio in Bawipa pe cio ko hna. Na luatter cun luatter ko hna, na luatter lo cu anmah le an lungthin cio si ko seh, mi lungthin a hmutu nangmah na si tiah Solomon siangpahrang na thlacammi ka chim ta cia bantuk khan. Hallelujah. Na lungin Pathian kawl kha Pathian a kawlmi na si ti lo. Pathian kawl kha nai seh chih, nai seh chih timi cu a thlah kho lo. Mi ṭhalo va bawm bu te hnan, mi mithmai a zoh bu te naw Pathian kawl kha nai seh chih. Cucaah cun e ti na cungah khan ṭhatnak tlawmpal cu hmuh khawh a si. Ei kan chambau cio e, mi hmai kan zoh. Kan ral lei hna zong a ṭang lai bantukin kan um. Ni ni caan mah zawn te kan ram ah khat ning khat. Kan ram ah kanmah le kanmah tesa kan pho. Kan ram in tesa kan pho. Khrihfabu ah tesa kan pho. Pathian rianṭuannak ah tesa kan pho. Daw lomi Bawipa tlaihchan lomi hna va dawt kha kan a tim. Bawipa tlaihchan lomi hna kha va dawt kan a tim. Bawipa tlaihchan lomi nak va bawm kan a tim. Zei ruangah taksa pehtlaihnak ruangah, taksa sinak ruangah, taksa ṭhutdetnak ruangah pehtlaih kan va tim. Bawipa thinhang a sihmanhsehlaw Josephat nangmah cu aw Pathian kawl kha a seh in nai seh chih caah tlawmte cu aw Bawipa dawtnak na cung um ee. Ca ruk ka thial lai. Sorry. Aa seh chihmi kong te cu ka van chim ta lai. Ai seh chih timi cu pen hinak pakhatnak ah cun Judah siang Israel siangpahrang Ahab nih cun Ramoa le Kili kan va tuk kho lai maw na ka bawm lai maw tiah ti kan bawm kho lai tiah ti lio khan ke kan bawm lai kan ṭang lai ka ralkap he ti lawng si lo ai seh chihnak cu aw aw Israel siangpahrang pa bawm cu kan bawm kho lai nain Pathian bia hi aw dothlat hmasa rih tuah hen ti biafang pakhat te rak chim ai seh chihnak kong cu kan pan hin kan ṭang ṭi lai kan tuk ṭi ko lai nain Bawipa bia zei kha law Bawipa hna tla maw tuk ding a timi kha keimah le kan bawmh pin hin a za lo Bawipa hna tla timi kha hlat hmasa tuah rih aw tiah a chim hmasa mi kha ai seh chinah number one a si. Bawipa na bia thluachuah pe ko seh. Ni nih kan ram ah hi thil a tlun ruangah, hi rai tlun ruangah, hi ral thawi lungrethei kan um ruangah hin Bawipa bia zeidah law, Bawipa na zeitindah lung a put timi kha dothlat ta rih kan hau. Hallelujah! Dothlat hmasa tuah rih hen tiah a ti. Cu nu cun a van ṭial a phung pastor na kan chim tawn. A kal a kal le aw Roma kilip tuk na le kale cun raithawinak an tuahnak cun an pahnih cun siangpahrang pahnih cun ṭhu. Profet can a si le cun a duh lo na profet au vial hna le kan tu ne lai maw kan tei lai maw tiah au ve hna. Ahab lungthin a si lo. Asinain Bawipa kawl a lung i ai seh chihmi pa Jehoshaphat thinlung in a rami khuaisan kha me khuan te ning khan an kawh hna i profet bia an phuanter hna. Na tei lai an ti a tawinak in. Zedekiah labang na cun aw li le li in tuki a lut in a kut ai tuah le tuki mehe ki ai put a phit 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 ta na suk dih hna lai tiah a ti. Ni ni kan ram profet deu an tor. Kan ram profet deu an tor. Ai ti tarmi an tor. Bawipa bia na ra lomi a tuahmi an tor. A ti. Asinain aw a za cang a ta lo. Judah siangpahrang pa nih cun aw Joseph nih cun kan ram chungah na tei dih lai an ti dih tikah zakhat zakhat a si cang. Na ka bawm lai maw? Kan bawm lai pakhatnak. Asinain aw Bawipa bia kan dothlat hmasa lai. Keimah bawm tiang lawng a za lo, Bawipa bia kan dothlat hmasa lai. Kan ram ah rai tlun le ral thawh tiang lawng a za lo, Bawipa bia dothlat hmasa hau. A pahnihnak cun aw Bawipa bia dothlatnak cun aw profet vialte ram chung mi an kawh hna le bia an phuan, thla an cam, na tei lai, hung kal ko an ti dih. A dih ko lo maw? Zakhat a zakhat a si. Zakhat a zakhat in na tei lai an ti. Nain Judah siangpahrang nih cun aw Bawipa bia ai seh chih pengmi pa nih cun ahote tal an tang ti lo maw tiah a vui hnihnak a ti ṭhan rih ee ti. Hallelujah! Amah lila nih chim Ahab nih kan ram chungah Makaiah timi um ko nain mah hi pa hi ka kong a bia ṭha chim bal lomi si caah ka duh lo ee tiah a ti. Judah siangpahrang nih cun aw bawmh a va tim a ṭhalo lei ṭan a tim ve ko nain aw au ko tu usulaw tiah an ti le an au ṭhan tikah cun tei lo ding bia na tawinak in Makaiah nih cun a chim. Cu Makaiah nih cun a chim tikah khan profet vialte an chim ning le Makaiah chim ning ai dawh ti lo caah khan Zedekiah timi meheh ki a lu ai tonmi pa nih khan chet lak bak in a biang a bengh e ti Makaiah cu. Ni ni caan ah kan ram a bim han a chimmi tu hna dakaw an biang kan bengh hna, an hmur kan bengh hna, an bep in kan tio hna, an Bible kan tio piak hna, am han a chimmi tu dakaw ni ni caan ah kan tio piak hna, chet lak in kan bengh hna cu. Asinain aw Bawipa nih kan hmu dih, mi lungthin a hmutu Bawipa si. Hallelujah. Cu tikah cun aw a donghnak bik cun aw a va kal i tuk ding in a va kal tikah cun aw Syria ralkap pawl nih an rak kah le feikawl in Ahab siangpahrang pa cu thi ko ee ti. Cu ca cun aw ka chim duhmi cu Josaphat Judah siangpahrang kha Jerusalem i na him te na tlung ee timi kha mi ṭhalo bawmhnak le caan khat cu ṭang ta ko nain Bawipa bia ai seh chih peng, Pathian a kawl pengmi si. A kawlnak tehte cu atu i chiah pathum ka chimmi khan nan theithiam lai. Cu ruang cun dakaw a inn ah him tein a tlung e tiah Bible nih ti cu. Ni ni caan ah Pathian kawl kan a seh chih peng lai. A hmaanmi tu a chimmi kha an tlawmte zongah an tlawm lan tam kan zo lai lo. Bawipa bia zeitindah a rat ti kan tuak hmasa lai. Hallelujah! Hallelujah! Sullam a nei tuk, sullam a nei tuk. Kha cu ta cun Josaphat Judah siangpahrang him te in a tlun khawhnak Israel mi vialte anmah le nin cio a him tein an tlun khawhnak Solomon siangpahrang nih a chimmi kha hi inn le hi inn hmai in thla kan cam lai. Hi inn hmai zei bantuk rai le pul rai ṭhalo tlun zongah, zei bantuk ral nan khen khen hna zongah, hi inn in thla nan cam ahcun, nan kut nan phar i thla nan cam ahcun a ti. Hi inn a timi cu campheu in a si lo, tei in a si lo, thing in a si lo, thingkung tang a si lo. Bawipa min umnak, Jesuh min umnak kha na min cu hi inn chungah um caah hi inn in nan kut nan phar i thla nan cam ahcun Bawipa nih nan ram a daihnak a tlunter lai tiah Solomon nih thla a cam. Hallelujah! Hallelujah! Ruat tuah hmanh a si. Saul siangpahrang dirhmun vialte kha philh hlah usih. Cutuk i a lianngan komi pa Saul nih mi vialte liang a lonh dih hna i a dawh zong ai dawh, a pumrua zong a ṭha. Asinain aw, chiti Bawipa na thu hmasa law ti. Chiti ai thu hnu ah Bawipa thlarau ṭhawnnak na cungah a tlung hmasa lai, a pahnihnak ah a tlung ee. A hol cukmak ee ti ai tlak tuk ee. A hol cukmak ee, a hol cukmak ti cun aw mi nih an soisel lai i profet hna bu ai tel ve cang tiah capo an sei te lai. Cu hnu cun dakaw a mi vialte cu inn ah anmah tein an tlun dih cu. Siangpahrang ṭha an nei cang. Kan ram ah siangpahrang ṭha neih kan hau. Pastor ṭha neih kan hau. Hruaitu ṭha neih kan hau. Pathian chiti thumi cunglei thlarau ṭhawnnak a tlak i a holh cuk bakmi rianṭuantu kan um hau. Hallelujah. Bible siang kai i lawng rin awk a ṭha lo. Nidong lei kan phan cang, a fak tuk. Kan inn cio kan tlung kho te hnga maw? Kan inn cio kan tlung kho te hnga maw? Inn cio ah kan tlun ko bu hin lamlak law ah ngaihchia le lungrethei le vansang an um ding tampi kan um. Ka hin chanrelnak pahnihnak 25 caang hra cun Amazia siangpahrang cu e ti thinlin ngai in ei na tlung e, ngaihchia ngai in an in tlung e. Ramria hmanh aw kan hlawhtlin lo i sate kan kah lo i tiva kan kal zong aw ngate kan tlaih lo kan tlaih cun aw inn tlun le ah kan tha te nuam. Kan lung kan hmai pen inn phak lai kan ngei. Khual le tlawng i aw a hlawhtling lomi cu aw inn tlun lai in ngeih lah. Khrihfa kan sinak vancung in kan tlunnak an aw kan hlawhtlin lo cun zumhnak lei thlarau program ah ni ni vawlei kan khah ta lo cun aw thinhang bu le hmaichia bu in kan lampi kan um te lai. Kan Laimi hlan lio a tampi phak kan mai sua kuli an tuan. Mu ko ah kan khupa pakhat suikhor a rak co ve. A rak co ve i a sau tuk cang, a pa thi cang. Tlun lo awk ṭha lo a van tlung i a van tlun pah cun kan rak tong Kalaymyo khuate ah sifa ka do lai, sifa kung ka hau lai tiah a rak chim bal. Asinain aw hriphi va tlun lai kha ngei la tuk. A pa thi ko na na naw mu ko a caan saupi kum hra hlei nga suikhor a co ko nain a hlawhtling lo. Cu tikah cun tin tlun a ngam ti lo. Kalaymyo khuate ah khua pakhat kam te ah tiva tiva pa ka cun ti ai lio le chun a tla le a thi. Cuka khua te cun a ruak an vui. Hlawhtlin lo bu naw vawlei cung hmanh in inn kan tlung ngam lo. Malaysia mi vialte ruang tlun tlun an duh lo, lan chin an duh. Malaysia kum kua kum hra kuli an tuan an hlawhtling ti lo. Hremnak an tong, palek tlaihkhinak an tong. Cu tikah cun an nuam ti lo, an hlawhtling ti lo, tlun an duh ti lo. Kan thi le thi ko si ti lan chin an duh. Vawlei cung khual kan tlawnnak hmanh hlawhtlin lo cun aw inn tlun um lo. Cu ta cun aw Amazia cu e ti inn a tlun pa ne a thin a lin e a hmai chia e. Unau hna vancung kan in kan tlun tik hin aw lungchia ngai i hmaichia ngai ai thawhmi kan um te lai. A tuanbia cu ka chim ti lai lo a sau. Ephraim mi ai bochan hna ral tuk a sawm hna. Asinain Ephraim mi sin khan oh Bawipa um lo, Bawipa na telpi hna lo. Ralkap bu chung khan Bawipa na telpi hna lo. Nihin ni caan ah ral donak ding ca zong han aw Bawipa telpi hau. Nihin ni caan ah kan meithal kong tuak hlah u, kan hriamnam kong tuak hlah u, kan chai kong tuak hlah u. Bawipa telpi lo cun aw miakpi le bereng kan lawng te si ko hmanh ah. Ni ni caan aw Amaziah a hmai a chiatnak cu a vai sawmmi hna Ephraim ralkap phu kha Bawipa nih a chuahtakmi hna an si caah hlawhtlin lonak cu a si ee tiah a ṭial. Bible hi ṭha tuk ee unau hna Khrihfabu vialte hna. Bible cingcing hi ṭha ko. Ka hngalhmi tu te nama ca kan tuah tu te nama ca kan tuah ti biapi lo. Bible nih a chimmi langhter he biapi. Hallelujah. A mak tuk ee, mak tuk ee. Jeremiah kan hnulei ka chim cang 31 cang kua cun aw. Jeremiah na ṭahnak hla cun aw inn ah an ra tlung an tlun pa in an ṭap ee. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a hnemh hna ee. Inn tlun pa i a hlawhtling lomi a ṭapmi an um ko nain Bawipa nih a hnemh ding phun khat an um ve. Judah siangpahrang Jehoshaphat zong mi ṭhalo va bawm ko hna nain Bawipa nih a zaangfah ṭhannak cu Bawipa ai seh chih pengmi Pathian bia kawl ai seh chih pengmi si caah sualnak hmun ah kan um ko bu te zongin Bawipa kan bochan peng i Bawipa kan a bochan peng i Bawipa kan auh peng ahcun kan hlawhtling ṭhan te lai. Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Pathian bia ṭha tuk. Hlawhtlin lo a fak tuk. Kan tlung te lai, kan tlung te lai, van lei kan inn kan tlung te lai. Na thum kul kan cun aw hla phuahtu na ti Hakha la kan sak tawn. Hi vawlei cung in keimah ka kal cang lai, zeitik hmanh zeitik hmanh kir ti lo ding in tiah ti kha. Vawlei cung in kan i thawh lai, van lei kan inn kan tlung lai. Zeitik hmanh vawlei kan kir ti lai lo. Ni ni caan thalmual le kan liam takmi COVID pak siseh, ralkut pak siseh, zawtnak pak zawn siseh, a tlungmi hna hi aw vawlei an kir ti lai lo, kan kir ti lai lo. Zeitik hmanh ka kir ti lai lo. Van ah kan inn kan kawl lai, kan inn kan kawl cio te lai. Kutka hram in Bawipa Jesuh nih a rak kan hngah ko ee tiah hlaphuahtu nih a ti. Thi a ca dong cang. Reverend zong phum chih, doctor zong phum chih, thi ca lo dei ba kong cei zong an ti lo. A thi ni bulletin rel mi kha a donghnak si. Upat len zong a thi ca phu lo. Mi ruak upat len ca santlaihnak am ti lo. Mi ruak upat lennak cha cun aw uico tum te hmanh rawl khim te pek kha santlai deuh rih. Inn a hngah khawh rih. Phundang kan chim ahcun cu caan kan inn kan tlung cio te lai. Van ah kan inn kan tlung cio te lai. Hlaphuatu nih rak ti kan rak sak bal. Vancung ah inn dawh ka ngei lawmnak hla ka sa. Vancung ah inn dawh ka ngei lawmnak hla ka sa. Vancung ah inn dawh ka ngei lawmnak hla ka sa. Van mi he kan leng te lai ti cu. Vancung inn kan nei taktak maw? Van kan inn taktak ah kan tlung cio te lai. Inn na nei maw? Nan nei taktak maw? Kan nei taktak maw? Saul bantukin Bawipa na chiti thu hnuah Bawipa thlarau ṭhawng nih an kan tawng in hol cukmak mi kan si maw? Cu dirhmun i kan ram hruaitu vialte kan si khawh ahcun kan ram ah kan thlacamnak Bawipa nih kan leh lai, kan ram damnak um lai. Solomon siangpahrang nih thla cam bantukin zei bantuk rai si ai kun ko, zei bantuk zawtnak si ai kun ko, zei bantuk mangṭam si ai kun ko, zei bantuk khabok le tholung si ai kun ko, zei bantuk nilin le thlai a cartermi si ai kun ko. Hallelujah, hallelujah. Kan lungthin Bawipa na hngal. Hi harnak ai thoknak a hram te kha na lung in na hngalh ahcun ee an hngalh ning cio in hi inn lei hoih in thla an cam ahcun hi inn timi cu Bawipa min umnak hmun tein thla an cam ahcun a min ṭanhtu an umnak hmun tein thla an cam ahcun Bawipa nih a leh hna lai i an ram a damter hna lai. Van kan inn ah him tein kan tlung lai. Kan tlung sawh lai ti he biapi si lo. Lampi harnak kan tong te lai. Cucaah cun a donghnak ah Bawi nih mi thong nga rawl dang lio hna khan asinah hi mi hna aw thong nga ni thum an caam. Ka sawm mi hna an si lo, camping le crusade ka sawm hna lo. Sinain aw ni thum an caam cang. Rawl an kan lo, rawl ul zong kan thanh lo. Nithum bak keimah tleichan an um cang. Hi mi hna hi an inn cio a tlun ding ah hin aw rawl ei lo in tlun lai cu aw lamlak law ah an va bu hri lai i an lungmit lai i an tlu lai i an khu an phan kho lai lo caah rawl pe hna u law tiah a ti. Nga pahnih le changreu par nga pek hna. A sullam nih dah si? Bible chungin a changreu kan timi cu Genesis Exodus Moses cau panga le Bible cathar ah Jesuh thawngṭha panga Matthai, Mark, Luke, Johan mah panga khim tein Pathian bia an ei i Thiang Thlarau cahlun ah nga pakhat cathar nga pakhat thlarau an neih si ahcun an inn tlunnak ah sinpi ko lai e lampi an bu hri lai lo tiah a ti. Ka chim tawn a donghnak bik ah Khualtlawngmi vawlei cung kan khualtlawnnak ram se pawl na ti. Seba mi le Tema mi khual an tlawng i vuikhat cu Tema mi khual an tlawn tikah khan ti an kawl i ka rak chim bal. Diriamnak ding ca ti an kawl. Inn lo an hmu cun a zan ti. America an phanh cun a zan ti. Degree an lak cun a zan ti. Diriamnak in Bawipa an kawl e vawlei cung ah Khrihfa an si e. Sihmanhsehlaw Seba mi hna cu e ruahchannak in an khualtlawnnak an kal e. Hallelujah! Kan nih can vawlei ca kan thiam lo zongah, American kan phan lo zongah, inn lo ṭha kan nei lo zongah, kan zungzal ram kan ruahchan lai, van kan inn kan mitthlam kan cuanter lai. Bawipa bia kan kawl lai, kan a seh chih lai. Hallelujah! Pathian kan kawl lai, kan a seh chih lai. Sualnak ram kan um ko caah caan caan khat cun kan hlan pah lai. Mi ṭhalo zong kan bawm hna lai. Bawipa tlaihchan lomi lei zong kan vai ṭanter lai. Kan ral lei hna zong kan vai ṭanter lai nain Bawipa bia kan kawl lai, kan a seh chih lai. Pathian kan kawl lai, kan a seh chih a si ahcun aw Bawipa thinhunnak kan zaangfah ṭhan lai i dam te le him tein kan inn cio kan tlung ko lai e ti kha a donghnak bik ah Bawi Khrih min ca kan duhmi hna si. Kan dihlak online ngaitu vialte nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak an pek piak ko hna seh. Kha kan Khrihfabu ca ka van thanh ta lai, hmaizerh kha online kan pum ṭhan lai. An ka chan lai, Reverend Joseph Sauk nih phung chim lai. Cun cheura cheukhat a kan hngah piaktu kha Pu Than Hai le Pu Cung Hrin an si te lai. Pu Than Hai le Pu Cung Hrin an si te lai. Pawngkam zong nih kan chimh piak chih hna u. Thei lomi nih an theih khawhnak ding caah cucu ni ni caan ah online ah kan program a si. Vancung kan inn tiang kan tlun khawhnak ding caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ci le hla zong sa ti loin a donghnak bik thluachuah peknak thlacamnak ka nei lai. Kan vawlei harnak le khuacaan ṭhalo le thinphang ṭhalo i kan um lio caan zongah zeitik hmanh ah dawtnak cat lo tein kan sinah kan umpi zungzal tu kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih na min thiang thangṭhat ko seh. Zeitik hmanh ah Bawipa dong loin na kan umpinak he Bawipa nifatin kan nunnak ah kan hruai ṭhan rih law tuzing zong a tlang thiang ah hi bantuk tein nangmah thangṭhat dingin online in ai pum i na bia ai hrawm i na bia ngai i inn te nanmah ṭhutnak tein hi kan pumpi mi zumtu le nau ni le far ram chung ro mi nan dihlak cungah zeitik hmanh ah dawtnak dong loin a kan umpi zungzal tu kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih sin a rak luangmi a zaangfahnak le dawtnak le velngeihnak a thiang thlarau umpinak cu dongcat loin nan sinah um zungzal ko seh. Amen. A vial cu lai nan dihlak Bawipa thluachuah pe hna seh.